Acu, acu? Ur ǧǧiɣ wara ṣṣut n climatiseur ad teṭṭseɣ. Ur k-yeǧǧi wara ṣṣut n climatiseur ad teṭṭseḍ? Yesɛa zzher. Tella yiwet l'option lɛali-tt mliḥ, mliḥ, deg la commande de climatiseur. Ma tutiliziḍ-tt a Lḥasen, neɣ taktiviḍ-tt, ad yuɣal ad s-yekkes zzher i climatiseur. L'option-agi dagi sleep, neɣ mode nuit, s lefransi mode nuit, akkagi, ma taktiviḍ-tt dagi, ṭayl ad taktiviḍ, wala croissant-agi dagi, deg tumert, yaktivi. Akkagi, ma s-tektaḍ-as taktiviḍ-tt, mode nuit-agi, d acu yeḍrun? Ṣṣut n climatiseur ad yuɣal ad s-yenqes ṣṣut-is, ad tegganeḍ deg yiḍ bien. Daɣen i wacu ma teṣleḥ l'option-agi, aṭas lɛibad ur tt-utilizin ara, ilaq ad tt-utilizin deg yiḍ. Ma tutiliziḍ, par exemple, txedmeḍ-as 22, ad txedmeḍ 22, l'exemple, akkagi deg yiḍ, ad teṭṭseḍ. Akka, taktiviḍ l'option-agi, ad yexdem croissant-agi deg tumert-agi, lmeɛna-s taktivi, qqaren-as mode nuit, ad tt-taktiviḍ, acu yeḍrun, yal ssaɛa ad tzad yiwet la température. Par exemple, tura 22, ad ternu ssaɛa, ad tuɣal 23, ad ternu ssaɛa, ad tuɣal 24, ssaɛa 25, ssaɛa 26, ad taweḍ 26, ad teqqim akken, ad teqqim la température akkenni. I wacu teṣleḥ l'option-agi? Bac ur nehlik ara, ur ɣ-yekkat ara waḍu deg yiḍ, xaṭer ma taktiviḍ, ma tceɛleḍ climatiseur à 22, teǧǧiḍ-tt akkenni deg yiḍ alma d ṣṣbeḥ 22, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad teddun wanzaren-ik d aman, ad tehlikeḍ aḍu. Wamma ma taktiviḍ akkagi, taktiviḍ l'option-agi, la température, taxxamt ad tettismiḍ, la température ad tettali, ur tettismiḍ ara mliḥ, ur tehlikeḍ ara aḍu. Daɣen, en plus, daɣen, zzher climatiseur ad iruḥ, Lḥasen ad yeṭṭes bien, ad yekker ṣṣbeḥ-nni bien, ad iruḥ à l'école, ur iɛeggu ara. Akka? Ssarameɣ ula d kenwi akkagi ma ad d-yaweḍ deg yiḍ akkagi tesɛam arrac imecṭaḥ, neɣ ad taktivim l'option-agi dagi. Akkagi bac arraw-nwen ur helken ara aḍu, en plus daɣen ad gganen bien, ur ten-ttgini wara ṣṣut climatiseur. Ḥemmleɣ-ken, abonniw, xedmut j'aime à la page Ḥemdun.